Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji syukur sama-sama kita serahkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat beruntayan salam kepada kekasih kita Habibina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada al dan sahabat beliau sekalian. Salam sejahtera kepada al-ulama mutaqaddimin wal ulama mutaakhirin yang muktabar keduanya. Kemuliaan lagi dimuliakan Allah para masyayikh kita, mursyid-mursyid, khusus Buya Syekh Haji Amran Wali Al-Khalidi serta keluarga, mudah-mudahan terus Allah berikan kesihatan, dan juga kepada seluruh ulama-ulama pewaris atau warasah daripada Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan yang masih tinggal 1-2 lagi di permukaan bumi ini bisa kita sebelaku murid daripada beliau tersebut bisa bagus akhlak, bisa dibimbing kita dengan baik agar iman kita menjadi sempurna. Hadirin para teman-teman sosial media di Facebook, dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita sudah berada di hari ke-19 bulan suci Ramadan. Alhamdulillah sudah lewat 18 hari puasa kita sudah selamat. Alhamdulillah, mudah-mudahan hari ini hari ke-19 juga sampai terbenamnya matahari insyaAllah. Mudah-mudahan tidak ada dosa-dosa yang berkekalan dalam Ramadan. Kita mengulang-ulang kaji dalam satu hadis Nabi, ruwiya 'anin Nabi alaihi salatu wassalam annahu qala u'tiyat ummati khamsata asya' lam tu'ta li ahadin qablahum. Al-awwalu idza kana awwalu lailatin min ramadana yanzurullahu ilaihim birrahmati wa man nadharallahu ilaihi birrahmati la yu'adzibuhu ba'dahu abadan. Diriwayatkan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu, sesungguhnya Nabi itu telah berkata oleh Nabi, kata Nabi, wa'tiyat ummati khamsata asya', diberikan orang akan umatku akan 5 perkara. Lam tu'ta li ahadin qablahum. 5 perkara itu tidak Allah berikan kepada umat-umat sebelum mereka. Maknanya 5 perkara diberikan kepada umat Nabi Muhammad, dan 5 perkara ini tidak pernah diberikan kepada umat terdahulu, dan juga tidak pernah juga diberikan kepada nabi-nabi terdahulu. Itu khusus kepada Nabi Muhammad dan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Perkara yang pertama adalah al-awwalu, dan bermula yang pertama. Al-awwalu, bermula yang pertama. Ini perkara yang pertama Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad SAW, umat yang paling istimewa. Kita ini umat Nabi di akhir zaman, Nabi yang terakhir, tapi beliau bisa menjadi imamur rasul, pemimpin para rasul-rasulnya Allah. Apabila adalah awal malam yang pertama daripada bulan Ramadan, ketika datang malam pertama daripada bulan Ramadan, yanzurullahu alaihim, melihat oleh Allah atau menilai oleh Allah kepada mereka birrahmati, dengan pandangan kasih sayang. Diberikan kepada umat Nabi, Allah menilai umat Nabi ini di malam pertama bulan Ramadan
dengan pandangan kasih sayang Allah. Allah kalon tanya di malam pun Ramadan dengan pandangan kasih sayang Allah. Wa man nadarallahu ilaihi, dan bermula orang-orang yang melihat oleh Allah kepadanya dengan kasih sayang, siman-siman tadi yang Allah lihat dengan kasih sayang kepadanya, la yu'adzibuhu ba'dahu abadan. Allah tidak akan mengazab dia sejak dia dipandang oleh Allah dan sampai selama-lamanya. Itu kelebihan yang dimiliki oleh umat Nabi Muhammad SAW, yang kelebihan itu tidak diberikan kepada umat Nabi-Nabi lain. Maka Ramadan ini bulan yang mulia, Ramadan ini bulan yang penuh kasih sayang, bulan yang berkah, bulan yang maghfirah. Itu contohnya. Umat Nabi Muhammad di malam pertama Allah tilik dengan pandangan kasih sayang, yang ditilik oleh Allah, orang yang dilihat oleh Allah dengan pandangan kasih sayang itu orang itu tidak akan diazab dari mulai dipandang itu sampai selama-lamanya. Inilah maksud dalam hadis Nabi, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Atau man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Bermula orang-orang yang berpuasa di dalam bulan Ramadan, bermula orang-orang yang berdiri solat dalam bulan Ramadan, dia solat, dia berpuasa dalam keadaan beriman, dia berpuasa dalam keadaan ikhlas lillah karena Allah, maka orang itu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah ampunkan dosa-dosa kecilnya yang telah berlalu bertahun-tahun. Maknanya ini, pandangan ini didapatkan oleh orang-orang yang berpuasa dengan penuh iman, orang-orang yang berpuasa dengan penuh ihtisaban. Yang kedua, wasani, dan bermula yang kedua, ya'murullahu ta'ala al-malaikata bil istighfari lahum. Memerintahkan oleh Allah Ta'ala akan malaikat-malaikatnya Allah untuk beristighfar lahum, bagi mereka. Allah memerintahkan malaikat-malaikat untuk beristighfar bagi mereka. Mereka siapa? Mereka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka makna istighfar tersebut, malaikat meminta ampun bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang melakukan puasa di bulan Ramadan, yang melakukan solat di bulan Ramadan. Puasa dan solatnya itu penuh dengan iman dan ihtisaban. Ini luar biasa ya. Itu yang kedua. Ini yang kedua ini tidak dimiliki oleh umat-umat terdahulu, tapi dimiliki saja oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasalitsu, dan bermula yang ketiga, anna raihata famis shaimi atyabu 'indallahi min raihatil miski. Kelebihan yang ketiga Allah berikan kepada umat Nabi, yaitu sesungguhnya bau mulut orang yang berpuasa, bau mulut orang yang shaim, itu lebih harum di sisi Allah daripada harumnya minyak misik. Maka kalau kita berpuasa, mulut kita bau, agak berbau, itu tidak apa-apa. Bau mulut ketika di dunia kita berpuasa, itu nanti diganti di akhirat dengan lebih harum daripada bau minyak misik. Makanya berbau-bau sedikit tidak apa-apa. Jangan alasan berbau mulut enggak puasa. Itu yang ketiga. Yang keempat, dan bermula yang keempat, itu berkata oleh Allah Ta'ala lil jannati, bagi syurga. Allah berkata kepada syurga, ittakhidhi zinataka, ambillah olehmu syurga, ambil olehmu akan perhiasan zinataki, akan perhiasan engkau. Yang keempat ini kelebihan lagi bagi umat Nabi yang berpuasa di bulan Ramadan. Allah berkata kepada syurga, dua syurga, kamu berhiaslah dengan segera. Kamu ambil perhiasanmu, dua syurga.
Lalu Allah berkata juga kepada umat Nabi Muhammad SAW, apa kata Allah? Tuba li ibadil mu'minina hum awliyai. Beruntunglah bagi hambaku yang beriman mereka, bermula mereka itu kekasih-kekasihku, kata Allah. Maka orang yang beriman ini di dalam bulan Ramadan, imannya baik, imannya bagus, maka Allah mengatakan kepada mereka itu, yaitu dengan gelar aulia, kekasih-kekasih Allah. Maka dalam hadis yang lain yang sering kita bacakan, syurga itu merindukan 4 golongan manusia. Salah satunya adalah orang yang berpuasa di dalam bulan Ramadan. Itu kelebihan yang keempat ini tidak dimiliki oleh umat Nabi lain, hanya dimiliki oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal khamisu, dan bermula yang kelima, yaghfirullahu ta'ala lahum jami'a. Mengampuni oleh Allah Ta'ala bagi mereka jami'a, semua kesalahan-kesalahan mereka. Maka bulan Ramadan ini adalah bulan taubat. Bulan Ramadan ini bulan yang maghfirah. Bulan Ramadan ini bulan yang penuh rahmat, kasih sayang melimpah luah kepada kita umat Nabi Muhammad SAW. Maka jangan sia-siakan Ramadan ini. Jadikan Ramadan ini Ramadan yang terakhir bagi kita. Benar-benar kita jaga dengan baik. Ramadan sudah pasti datang nanti di tahun yang akan datang. Tapi kita belum pasti berjumpa dengan Ramadan yang akan datang. Oleh sebab itu, jangan dijadikan Ramadan ini bulan bermain-main. Jangan dijadikan Ramadan ini bulan berlalai-lalai. Jangan jadikan Ramadan ini bulan memuaskan keinginan hawa nafsu. Namun jadikan bulan Ramadan ini bulan mengekang hawa nafsu kita agar benar hadap hati kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab yang menghalang kita dengan Allah ini terkadang bukan yang lain, bukan syaitan, bukan manusia. Terkadang yang menghalang kita dengan Allah ini adalah nafsu kita. Maka di dalam bulan Ramadan ini kita lebih banyak memerangi hawa nafsu. Maka apabila hawa nafsu kita tidak baik dalam bulan Ramadan ini, maka Ramadan itu juga sulit dipastikan untuk menjadi baik. Maka oleh sebab itu, untuk memperbaiki nafsu tidak ada dengan jalan lain melainkan kita berzikir banyak-banyak dengan kalimah la ilaha illallah, dengan zikir yang dibimbing oleh guru tarekat. Siapapun boleh guru kita. Asal memang zikir itu bersambung sanadnya dari guru ke guru, guru ke guru, sampai kepada sahabat, sampai kepada Rasul, sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu, nafsu inilah perkara yang sangat bahaya, yang sangat hebat untuk menipu daya diri kita. Maka musuh yang lebih besar, kata ulama tasawuf, itu adalah nafsu kita. Maka nafsu inilah yang lebih-lebih kita perangi di dalam bulan Ramadan ini. Kalau nafsu kita baik, insya Allah puasa kita akan menjadi baik. Jadi sekadar itu saja dulu, kita mengulang-ulang kaji. Pokoknya jaga Ramadan dengan baik, sebaik-baik mungkin. Mungkin dalam kita jaga itu ada juga terpleset, wajar. Nafsu kita belum baik, iman kita belum baik. Namun kita wajib berusaha dulu memperbaguskan Ramadan. Kalau Ramadan tahun belakang kadang banyak bocor-bocor dengan maksiat, banyak bocor-bocor dengan kesalahan. Namun Ramadan ini jadikanlah Ramadan yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab Ramadan ini dalam hadis lain diungkapkan oleh Nabi bagaikan makhluk. Dia akan bersujud kepada Allah, akan menyerahkan amalan-amalan umat Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita dihidupkan dalam iman, dimatikan dalam iman. Allah berikan kesihatan dalam bulan Ramadan ini sampai selesai Ramadan, dan nanti dijumpakan dengan Ramadan yang akan datang. Amin amin ya rabbal alamin. Sekian dan demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.